Chen Yufei, bisa kamu jelaskan permainan kamu hari ini bagaimana? 跟大家分享一下今天你的表现。 Dia sebenarnya untuk di setengah permainan itu yang di depannya, yang bagian depan dia sangat puas sih, dan di belakangnya itu dia melakukan banyak kesalahan. 还有什么要补充的吗？ Dia enggak terpengaruh banget dengan masalah audiensnya, lebih tepatnya masalah itu terjadi di dirinya sendiri. Apa sebabnya di game kedua dan game ketiga poinnya itu menjadi sangat beda jauh dengan Tai Zui? 在第二局跟第三局可能还是场上的速度方面被限制，就可能他的速度更快一些，所以我就会比较难受。 Untuk di game kedua dan game ketiga poinnya agak menurun itu karena masalah kecepatan. Jadi boleh dikatakan kecepatannya si Tai Zui lebih cepat dibanding dia. Jadi dia tuh agak tertekan. Dia kan sudah kalah mulu sama Tai Zui berapa kali kayaknya? Sudah 10 kali. Sekitar 10 kali nonton ya. Dia mau tanya kan apa sih penyebabnya? Kenapa dia kira-kira belum bisa mengatasi soal Tai Zui setelah 10 kali ini? 看交手记录的话，之前是8-0嘛，戴资颖8，然后你零，然后就是你觉得最大的原因取决于什么呢？就是到现在就是还没有战胜戴资颖。嗯，我觉得还是自身的不足，还是需要再加强吧。嗯，尽快就是把自己强大起来。Sebab utama dia tuh kenapa kalah tetap aja pada dirinya sendiri, dia harus berusaha membuat dirinya menjadi lebih kuat lagi ke depan. Just想问一下，就是下个月那个亚运会你有参加吗？有参加的话，你做了些什么准备？然后就是有可能在亚运会，有可能也会遇到戴资颖吗？那你有什么准备吗？ 我觉得接下来还是打先是世锦赛比较重要吧，先打完世锦赛，先好好备战世锦赛之后再说。Sekarang dia tuh lebih fokus dulu ke World Badminton Championship. Setelah itu kelar, baru melakukan persiapan untuk Asian Games. Satu pertanyaan lagi. Overall, this is Chen Yufei. Just可以跟大家具体说一下，就是你觉得你今天对自己今天的表现评价一下，然后就是接下来你会用什么方法让自己更强大？ 我觉得今天整体的表现还可以吧，因为前面第一局跟前半段都还是发挥的比较正常。我觉得接下来还是要尽快把自己的速度这一方面还是要继续加强。 Secara keseluruhan dia tuh lumayan puas dengan game pertama dan di setengah dari game 2. Jadi untuk kedepannya mungkin yang perlu dia tingkatkan adalah kecepatannya dia. Sudah? Baik, Pak.
就是今天的成果就是会给到你一些什么，就是成长的一些经验吗？就是接下来更好的，你从这次的比赛有取到什么什么？我觉得这一次整体的就是表现会比较好，就是还是比较好的，所以我觉得还是要更加自信一点。Dia boleh dikatakan untuk match yang kali ini tuh lumayan puas sih. Jadi palingan nanti kedepannya tuh dia tuh harus lebih bagus lagi aja.